Red muna pre, red muna. Red lang. Sumunod pre ha, yung lane, nasa gitna ha. Sa gitna pre, gago. Hindi na ko tayo lahat. Okay, palag na pre, ito. Wasp nasa mid ah. Okay, wait lang pre, 3, 2, 1, tara baba na pre, baba. Baba pre, baba. Tara pa thermal. Ito na lang, pa-hydro. Okay, abante pre, takot ko road, bilis. Patay ka pre, patay. Kaya magagaling sa mid ah. Magagaling sa mid. Pamit na pati, pa-inspire. Pati siya. Diretso pre, pakalilikod, harap likod pre. Harap likod, balik hanggang low MP. Balik hanggang low MP, tulak kay low MP pre, sige diretso low MP pre, diretso low MP. Diretso pa mid pre ha. Takot ka pa pre oh. Nag-choke talaga. Sige, abante pa pre, abante. Yung Jack Daniels pa pre, oh. Ito gago, taas ng Eva. Chat lang. Low MP lang pre, low MP, lubak. Hindi, wala. Lubak, tama, lubak. Lubak na. Unahan ako. Gago. Unahan ko, pre. Lubak. Diretso patulak resto lang. Harap likod, galing mid pre, galing mid. Galing mid. Okay na, wait lang. Galing Epen. Chat lang, 3 to, tara mid na pre. Hello, Epen. Pre, Epen na ako na. Sige pa, Epen pa. Tulak pa, Epen. Sige, kill lang pre, tulak pa, Epen pa. Resto lang ha. Sige, Epen pa pre, Epen pa, putang ina mo, bilis. Sige, Epen pa, resto lang, pagka, galing mid. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Pre, mga nagmamakro sa gitna papansin. Sige, set mo na. Margin tayo. Mga nagmamakro po sa gitna pakipansin. Sige, set mo na, pre. Set lang. 3, 2, tara, mid nga tayo, teach tayo, bilis, habol. Get thermal. Ay, Habol clear pre, na habol thermal. na pre. Teach lang. Galing Epen. Tangina mo yung ano, inopir pre, Tito Bal. Sige, inopir, patay mo. Diretso pa. Epen pa. Tawas pa. Reso lang, sige, reso lang. Sige, palag pa pre, oh. Was pa pre, takot sa was. Pagkain lang to pre, huwag kayo matakot. Oh. Sige, palag pa, harap likod. Ikot pa. Galing mid pre, galing mid. Sige, galing mid pa pre ha. Sige, diba, galing low MP pa. Sige, tangina mo, yung unscared pre, sige. Pareso lang. Low MP. Tara, TH tayo pre, TH na, nurse na pre, para di tayo maipet. Ayan, likod na. Harap likod pre, gago. Diretso pa pre, harap likod. Nice counter, harap pa, sige, reso lang. Reso lang pre. Taas na ibang McDaniel, sige. Reso pa pre, tulak pa harap nyo. Likod nyo pre, dadakotin ko yung likod pre ha. O, dakot lahat pre, buong was pre, likod. Gago, kailangan mo pre, diretso pa. Harapan pa. Harapan pa, galing DB. Habol. Habol pa kayo, galing DB. Ubus na ba? Galing DB mo pre. Palag pa. Habol kay Lawa pre, malayo dyan. Maglawa kayo pre, maglawa. Habol tayo Lawa pre, lawa lang. Lawa pre, habol kay Lawa ah. Cage lang tayo pre, nurse lang tayo maglaro. Nurse lang. Putang, inanaunahan pa ako leche. Set nga muna pre, set mo na, tangina. Habol na Lawa, bilis Lawa. Ba't nagmimig kayo, gagong malayo dyan. Sige, Lawa. Papops ako, Gino. Lawa pre, layo nang iniikot nyo sa mid pre. Lawa pre, sige diretso pre, pakiubos stage. Sige, abati pa. Ito pre, ako to. Oh, harap DB, set lang, nurse lang, gago, ano ba yun? Puro tulak, putang Gago ka yung nopir, gago ka yun. pre. Yung Jumong paregas. Regas lang. Okay na, pa DB tayo, tulak DB. DB ah. DB pre. Oh na, gago! Abante pa pre, parang pa pre. Sige, diretso pa. Oh, wala ako. Si Cleo. Likod na. Putang ina, tulungan ako. Sige, kailangan pre. Ganyan pa. Sige, palag lang, hard reset tayo. Press ako kayo pinaportal, doon kayo mag-portal, mas malapit yun. Clashing TNRs ah.
Okay, set lang. Okay, palag pa. Set lang. 3, 2, 1. Tara, lawa, pre. Lawa, boy. Clear na dito ah. Marabate na. Dito, bypass, pre. Bypass. DB. Bypass, pre. Bypass. Harap na likod, pre. Harap na lang likod, ha. Wait lang. O, tara, labas na. Flash na, pre. Puta na, wala pa tayo. Dakot pa. Sige, bati pa. Lumabas kayo. Patay tayo. Sige, nadakot ko pa. Labas na, pre. Labas, pre. Lakas tama, oh. Labas tama. O, set lang. Dito na lang. Tore. Okay, ah. Tore. 3. Abante na, pa. Tulak na tayo, pa DB. DB ah, classic dun. Pa-DB, pre. Pa-DB na. Pinanahan ko yan, pre. Sige na, Jeno ka, pre. So, diretso pa. Okay na? Sige, galing mid. Wala, pre. Pamid na ba? Ito, umangat, pre. Pamid. Umangat, pre. Umangat ito. Sa kulangan, pre. Sige, galing mid. Sige, lento. Hindi ko makita. Sige, bati pa, pre. Ito, ino-offer, pre. Nasa road. Tumira ng tang. Ayun. Sayang. Maset lang tayo. Arlitet. Okay. Game Set lang. Flashing pa sa DB ah. Sige, madam. 3, 2, 1. Tara, mid na. DB na, pre. Hintayin kayo, pre, ha. Kaliwa, pre. Mabigat, ha. Diretso pa. South road. Diretso pa. Tulak pa. Ito pa yung layo. DB fence, pre. Huwag na kayo. Sige, DB fence na. Huwag na kayo mag-overextend. Patay tayo kay Clea. DB fence boy. Aba, DB fence na, pre. Galaw. DB fence lang, pre. Pahil nga ako. DB fence, pre. Kami sa harap. Ayan na. Nayang JP ah. Tara, abate. Pamid na. Sige, abate pa. Pamid na. Ito atak ko. Pamid na. Oh, likod naman, pre. Likod. Likod po. Harap. Gusto tayo. Counter ko boy. Ayan ah. Counter pa. Diretso pa. Tulog pa. Likod po, pre. Nice one. Sarap. Sige, palag pa. Habol mid yung mga namatay, pre. Habol mid. Tara, DB tayo. Habol mid, DB. Sige, abate. Ayaw, galing kaping sa tayo. mid, Ito. Diretso na patage, pre. Patage na. Ito, takot lahat sila ito. Oh. Diretso pa, pre. Abate pa. Sige, bato tayo pa. Tara, pa DB, pre. Na. Tulak DB. DB, pre, para di tayo malikuran. DB lang. DB lang muna, ha. Wala. Taga lang. Ayan na. Manggagaling sa kanan. Ah. Ayan. Tulak na, pre. Tulak na. Tangina talaga dum. Pamid na. Pamid ah. Watch pa. Pamid na, pre. Diretso, pre. Puto sila lang yan. Kanan, kaliwa. Patay tayo. Hindi palag pa. Bakit pa? Gusto palag pa. Reso lang. Inspire lang. Iwan naman ako ng team. Pamid, pre. Sige, pamid tayo. Si Clea pakipatay. Mid tayo. Likod na, pre. Likod na. Likod na. Set lang. Set lang. Nuk nga tayo. Takbo. Pre, takbo na. Bilis. Nuk tayo. Nuk lang. Pasiyas ako. Nuk lang. Harap na likod, pre. Harap na likod. Takot na, pre, oh. Tara, pamid na, pre. Tagos. Pamid. Pamid, pre. Paputang ina mo. Ang bilis ng tulak. Yung kaliwa, pre. Nakatagos yung mark, pre, sa likod nyo, ha. Sige. Abati pa. Patulak pa. Nasa gitna, ha. Ito pa, pre. Naed pa. Sige, palag pa, pre. Dakot ka pa gitna, pre. Tulak pa. Tulak pa, palag pa. Set lang. Galing hydro. Putang bilis. Set lang, pre. Tara, pa DB. Tulak na DB, pre. DB. DB na, pre. DB. Clear DB ah. Yeah, DB lang, pre. DB lang. Tara, mid na pa. Hydro. Mid na. Hydro, thermal. Thermal na lang, pre. Kanan. I-right-ro. Ay, thermal, pre. Sige, nasa nuk pala. Sige, palag pa. Tangin na talaga. Palag pa. Ito, gago. Hindi talaga makaskil. Oh, Sakit. atak ko boy oh. Oh, pinagtusok ng ano. Pest. Sige, patay pa. Kill pa. Ito pa yung kumain. Yan pa. Galing pa sa pa. Tara, mid, pre. Bilis. Mid, pre. Mid na, pre. Ito, dikit yung was, pre, oh. Dakot na lahat, oh. Sige, palag pa. Harap na likod. Ito yung Inday with friends, pre. David friend pre. Ay putang ina mo. Ito galing Yung video. Okay na. Tara, thermal. Galaw, thermal.
na, bravo ah. Manggagaling sa likod Thermal, niya. thermal. Sige, thermal lang. Alam ko, harap likod, harap likod. Harap likod, pre, harap likod. Galing mid, pre, galing mid. Dakot ko na hitter nila. O, saan yung clashing? Ito, harapan, pre, Ayan na. harapan. Kalat, kaliwa kanan. Sige, pakidakot mo yan. Sige, ubos pa. Diretso pa. Diretso pa. Sige, balik pa. Balik pa, pre. Okay, na, tara, nok tayo. Habol mid, di ba ka namatay, pre? Habol mid, nok lang. Ano itong Hindi ko ano, namatay yung samurai? flashing. Sige, nok lang kayo. Nok lang muna, taas akit ako. Nok lang kayo, pre. Nok lang. Eto boy, nandito pala sa baba ng kulangot eh. Diretso kayo, pre. Baba kayo. Baba ng kulangot, flashing. BBH ang puta. Sige, diretso, pre. Tara na. Abante, pre. Sige, flashing pa. Galing likod niya, pre. Galing likod niya. Likod. Galing likod, pre. Naawat pa. May gago naawat. Dito ba? Likod na. Likod na, pre. Likod pa. Gago mo sila. Sige, abante pa. Pre ah. Ayang doot mo doon, Nel. Hindi yung napapatay. Kaya, Pain. Hard reset muna tayo, pre. Sayang di mo napapatay. DB clashing RD. Reset lang muna. Ba't wala akong makita para? Kulangot side ah. Okay na, tara. Mid na. Tara, bati DB, pre. DB na yung Melo, pre, ha. DB, ito, pre. Madadakot ko, pre, o DB, oh. Sige, bati na, pre. Gago. May manggagaling pa Sige, doon. bati pa. Palag pa. Diretso pa, pakawat ako. Gago, nag-yopi ako, butter cookie. Sige, putang ina mo. Palag pa. Layo naman ng row. Sige, palag pa. Habol pa mid, pre. Habol pa mid. Ayun mo, pero hawak ko. Sayang. Sige, habol pa mid. Hindi na lang naunahan. Sige, habol pa mid, pre. Marami pa, ubos pa nila. OB side pa. Obi pa, sige, Obi. Tulak kayo, Obi, pre. Ito, dakot ko na, oh. Oh, dakot. Gago, miss na naman. Ano ba naman to? Patay na naman ako. Sige, palag pa. Slide pa. Pang ina kasi, minser, ayok. Nga, token active ba naman? Asan tayo? Boy pa ata yung iba doon. Sige, habol, pre. Habol po. Habol, palag pa. Habol pa. Hindi, pre. DP ah. Pre, hindi ka tabi mo. Sige, bati, pre. Habol, DB, pre. Di, Obi na lang. Obi tayo. Obi lahat, pre. Obi muna lahat, pre. Obi lang. Picture kulangot. Obi lang kayo. Na pa yan. Wala. Enen na. Pamid na. Kami da, pa-thermal. Diretso, pre. Pamid. Diretso. Hydro. Diretso pa. Tulog na hydro. Walang magmimid. Para clean up tayo. Walang magmimid. Sige, diretso. Pamid. Oh. Ngayon tumulak pamid, pre. Tulak pa. Pamid pa. Diretso pa, pre. Diretso pa. Ito pa. Enel pa, pre. Takot ko lahat, pre, oh. Ito, dakot ko dilaglento yung sa kanan. Paawat ako, puta. Dakot ko pre ah. Linis oh. Sige. Palag pa. Ito, dakot ko ni pre. Dakot pa. Sige, pakipatay. Samid pa, pre. Samid. Iubos pa. Mid yung mga namatay, pre. Galing tong malikod nyo, pre. Sa generator manggagaling, ha. Tara, mid tayo. Sa generator manggagaling, pre, ha. Generator manggagaling. Sige, knock na lang, oh. Ito, patay mo na to. Sige, pakipalag mo na, pre. Para pakipatay yung heater nila, pre. Okay na, generator tayo, pre. Generator. Tara, enen. Takbo enen, pre. Bilis. Flashing mid knock side. Ito, pre, gago. Sayang, na-DB ako. Kaya bati, tulak ko. Gago, bus yan. Sige, palag pa. Bus tayo, ata. Sige, madadakot ko pa. Takot ko pa lang. Gago. Pakipatay lang, walang pumatay. Ay. Ang ina mo, sayang, naka-counter pa rin ako. Flashing Sige, na pa rin din lang ah. kayo. Hard Ang reset ina mo. Hindi na tayo nagkita. Ina mo, panot. Tara, wait. Tara, hydro. Nok na lang, pre. Ito, lento yung nasa dulo, pre, ha. Sige, palag pa, diretso pa. Oh, generator nga tayo, Likod, ha, yung Mara. Generator, Ito pre. yung Mara. Galaw na generator. Pre, galaw na generator. Meron ba sa likod? Likod na lang, pre. Likod na lang. Galing mid yung jugo. Yan pa, galing gas pa. Pre, galing mid. Galing gas. Flashing Ito, gas. takot ko ulit si Glentoy, pre. Si Glentoy.
Sige, abante pa. Galing pa pre, galing mid ah. Pas flashing ah, hanggang OB ah. Abante pre, ito, takot ko lahat sa gitna pre. Pakipatay. Sige, nice. Sige, pabante. Pakipatay pa. Ito pa, harapan, kanan. Aset. Gago ah. Habol kay mid. Flashing OB ah, lowest. Sige, pakipatay mo na pre. Paki-OB pa daw. Gago, pakipatay yung super Q. Haha! Patay ako gago, counterin nyo. Aray. Ito, putang ina mo. Swerte mo talaga. Hirap abutin talaga ng ano. Hindi pala Nasa knock yung flashing ah. Sakit na pre. Habol no. Boy pa pala ako. TP yan. Puta gali, bumaba pre. Yeah, boy pa pala ako. Sige, palag pa pala. May gen. Hard reset nga muna tayo pre. Hard reset. Sige, habol na nok pre. Habol mid nok. Tara, habol mid na. Hydro na lang pala pre. Hydro. Hydro tayo. Labas hydro pre. Tara pa dyan. Nasa bus pa ah. Sige, diretso pre. Kaliwa pre ha, yung road pre ha. Sige, yung road pre. Diretso pa pre, tulak grass pre, grass lang harap na. Oh, dito na na, likod na pre. Likod na, wala na naman po mga ano. Likod na. Hard reset tayo. Sige, kill mo muna. Sige, gago, pinapatay pa pala nila rat. Sige, papalit pa. Habol pre, habol mid, NN. Habol mid. Yung mga una, putang ina. Nok na, dakot lahat ng pre. Putang ina talaga. Sige, palag pa, nok na. Nok na pre, clashing. Gago, dakot niya pre. Tulak kayo. Hard reset nga muna tayo, masyadong magulo. Gago, walang rank sa akin, ba't ganun? NL nandito sa ano. Seta muna. Bukod sila Dito, sa... tara, mid. Habol na NN pre, DB pre. Sige. Palag pa pre. Harap likod. Pakipatay mo na, harap likod na pre. Harap likod na likod. Ito. Harap likod pre. Galing mid. Galing yung nalikuran ko yan, di ba? Palag pa. Putang ina. Hindi ako tumatama doon sa jack day. Putang ina. Signal. Yo, tumatama. Sige, start muna pa. Wala. 3, 2, 1, tara mid na. NN tayo pre. Ito, DB pre, DB. NN nga. NN muna pre. Sige, clean up muna to. Babs ka pa? Putang ina mo. Ipalag pa pre. DB pre, DB. DB. Ito pre, David pre. Sige, patay pa. DB side dash. Sige, pinapod ka kayo. Diba, yun yung JB pre, pakiawat agad. Sige, palag pa pre. Asan yun? Makita. Nasa mid pre, nasa mid pre. Ito pre, oo. Sige, dakot pa yung gitna. Sige, ali kayo. Tangin na pa kayo. Ali pre, unlimit. Bigat lang. Unlimit kayo pre, unlimit. Gago boy tayo dito, dami natin epic. Oh, dakot ito, pakipatay yung dakot ko. Nice. Thermal gun meron ah. Gago, walang pumatay sa dakot ko. Sige, dakotin mo ulit. Bomo, sige, patay mo. Orange tayo. Tulak kayo, Tige. Stage tayo pre, Tige. Stage pre, harap na likod pre ha. Sige, bante pa pre, putang na talaga. Patay ako. Sige, galing Thermal naman. Oh, galing thermal naman pre, thermal naman. Sige, ako na lang dadakot pre. Oh, Flash sila ng what? dakot na ka to. Momo. Patay mo, Momo. Ayun, jackpot kasi. Palagpak. Please, mid kayo. Sige, mid lang. Unlimit lang. Gagawa na akong wala akong rankings kung makita. Lamang ba tayo? Sige, unlimit tayo pre, unlimit kayo. Sige. Wala man tayo 300. Laki. Sige, hydro muna pre, hydro nga tayo lahat, hydro lahat pre, gago na. Yung tangina. Sige, palag pa. Tanginang extreme niya yung instant puta. Sige, palag pa, harap likod pre, harap likod ha. Sige, harap likod pa pre, harap likod. Tangina talaga. Harap likod. Guard, isa tayo. Hirap pag di buo. Casting Hydra. Hard reset mo na pre, Sige na, bigay nyo na, hard reset mo na. Hirap pre. Okay na? 3, 2, 1, tara, mid na.
With the hydro, pre, hydro. Diretso, tulak hydro, kanan. Kanan, pre, kanan. Sige, kanan, pre, kanan. Diretso, labas kayo. Boss pa. Labas, Yan na lang. gagawin pa, pre. Ito, Pre. Epen, wala akong katulong. Patay na naman ako. Sige, palag pa, pre. Hydro lang tayo, hydro lang. Kahit sagad nga kayo dito, pre. Yung crazy, pre, ito, gagawin takot na, oh. Pakipatay. Hydro lang, pre, hydro lang. Pabox. Ito, gago, layo. Hydro lang, tara, mid na. Galing mo sa mid ah. Mid na. Tulak namin. Pa-thermal. Thermal. Ito, kumating ko no. Diretso, thermal. Gago, kung sino ba yun nasa likod? Awatin nyo kaya. Ano? Sige, diretso ito yung mid. Awat ko likod ah. Awat ko Speaker, likod. putang ina mo, oh. Likod pa, pre, likod pa. Oh, nandiyan ka pa. Tangina kasi. Pre, mag-bypass pre, nahirapan kami makasagot, pre. Kawawa yung mga hitter. Bago sinutan ko na yung sa... Palag pa. Hard reset tayo. Huwag bypass pre kahit isa. Bitawan nyo lang siguro. Hard reset muna. Reset muna tayo. Reset muna. Flashing OB ah. Reset muna, OB. Tara, mid tayo, pre. Ay OB, ano? Ang tag... Thermal na. Thermal, yung offer, pre. Pakita ko yung offer, pre. Tagos. Si pre, abate, pre. Diretso, epen, pre. Walang nag-epen. Diretso mo, pre. Pinapatay na, pre. Putang ina talaga. Yun no? Epen, bilis, pre, tulak, pre. Tulak pa. Sige. Sa likod yung kasi ka. Harap likod yung offer, pre. Sige, Iris, sige, patay mo yan. O, harap likod, pre, harap likod bang. Matakbo. O, dakot na, pre. O, dakot lahat. O, harap na. Balik na tayo, likod, pre, likod. Galing epen, pre. Epen. Hello, hydro. Galing 30, pre. Galing 30. Angat muna, 30. Angat 30. Sabungan nga lahat. Pa-regroup tayo, pre. Angat na. Bilis mamaya na. Yan ah, was pa. Sabungan na. Was pa sabungan na. Was muna, pre. G1 club. Sa inyo, mamaya na kayo bumaba kasi. Wait pa lang. O, balik na, pre. Gago, meron pa sa likod. Yung ano, Inday with friends, pre. Patay tayo. Yung Inday with friends, pre. Pareso lang. Set lang. Huwag nyo nakabul nyo pa rin talaga. Tara, baba. Walang control, ah. Tara, baba. Pinapa-RG pa lang, eh. Tara, pamid na. Pamid tayo, pre. Pamid. Eh, yung unscared, pre, pahayin pa thermal nyo. Pa-DB kayo, pre, pa-DB. Pa-DB, nasa DB, wala. Clear Sa DB. DB. OB, pre, OB. Cutting, OB. OBNN, pre. Puta yung kanan na yung offer, ah. Yung offer, pre, sa kanan. Nasa road. Push tayo. Sige, palag pa. Patter, sige, try mo. Habulin mo, Gino. Yung offer. Sige, palag pa, set lang. Tara, NN. Likod na, pre. Una ako. Likod na, pre. Dakot ko pa. Likod na. Bilis na. Ayun, sakit. Likod na, reso lang. Sige, reso lahat. Oh. Ulit ah. Ito pa, galing likod, galing NN, pre. Galing NN, pre. Ito, takot ko lahat, pre, oh. Sa road, pre. Pakipatay nga, Bel. Sige, palag pa, pre. Ito pa, FS pa. Galing NN pa. Pa-MH ako. Galing Ito, pa mid galing ah. OB, ah. Pa-MH ramp. MHTS ramp. Sige, palag pa, kahit saan. Sige, pamid na. Paregas. Ayun no? Mid clashing. Sige, palag pa. Clash na, diretso. Paregas ako. Sige, diretso. Sige, palag pa. Likod pa. Meron pa yun. Pangina mo naman. Ako, dama yung hero tayo. Sige, sa palag kayo, pre. DB clashing. DB, pre. Sige, DB, pre. Habol tayo. Habol tayo. Pamid. Hanggang OB yan ah. Pamid, pre. Diretso, pre. Tagos kayo. Kaliwa. Sige, ito pa, pre. Oh. Putang ina mo talaga. Insta. Lagi na lang. Tempo ko lang. Wala kang sutra. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Galing mo. Ina, swerte naman ng putang inang bading na yun. Reset pa, pre. Set pa. Tara, mid na. DB side pa. Ano nga ako, pre? Pababs ako. Sige, mid na. Tara, mid na. DB ba? Obi pa, pre. Obi, pre. Kaliwa kanan, pre. Dakot lahat, pre. O, pakipatayo. Ako na lang. Tangina, may umawat na naman sa akin, ay. Kaya hawak yung Mar. Yung Noper ah. Paligid. Noper. Siguro ka
Hard reset muna tayo, pre. Marami talaga nakakatagos sa atin, ha. Pakiawat agad. Sige, set muna tayo, hard reset muna tayo. Clashing TP Enel Hard reset muna tayo, pre. Kalma lang kayo, marami pang patay, pre. Marami pa. Okay na kayo? Wait lang, 60 na. Tara, mid na. Iwanin DB mo side. na. Flashing. DB, pre. DB na, pre. DB. Tagos, pre. Oh, dakot na, pre, oh. Diretso pa, pre. Yung mark talaga, pre. Ito, putang ina mo talaga. Diretso pa, pre. Diretso yung mar pa. Yung mar. Sige, reso lang. Harap likod. Harap likod, pre. Galing mid. Galing mid, pre. Galing mid. Gago. Yung pizza, pre. Pakipatay. Sige. Diretso pa. Galing mid. Likod na, pre. Likod na ito. Inday with friends. DB nga muna, pre. DB nga muna kay pre. DB muna, pre. RJ. Ito, galing ano. DB lang muna. DB lang, pre. DB lang, pre. Ang putang ina, miss pa rin. DB lang. Galing mid. Mid tayo, pre. Putang ina mo. Likod naman, pre. Likod naman. Galing go. Sige, likod pa, pre. Likod pa. Ang lala nung ano. Hindi ako makadakot, puro miss. Ano ba gamit mo? Itong pamputa. Punta ka to. Puro miss gago. Sige, set Flashing mo na, pre. tower niya. Ay, Sabi, tara, mid na. Obi. ipig Tara. lamat ha. DB, pre. O, dakot na gago. Wala akong. Ako lang na sa DB. Patay na ako. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Yan, balik kayo mid, pre. Palag pa. Gago, mid pa. Palag pa. Diretso pa kayo, pre. Sige, palag pa kayo. Harap reflect up. Palag pa. Oh. Likod, pre. Likod. Ito. Dakot ko si Glento yun. Set na, pre. Dito lang, pre. Tara, Obi nga. Tulak nga kayo, Obi. Obi lang muna. Para di tayo malikuran. Obi lang. Obi, tara, pamid na. Balik pa mid. Diretso. Kapit Anong na. klase? Hydro? Ayan, Hydro, ah. sige. Ah. Ito muna, pre. Tao, pre. Dakot, pre. Ang ina mo, insta. Wala ako. Hindi ako tumatama. Sige, palag pa. Sige, ubos pa yan. Unlimit, pre. Unlimit. Galing. Ganda ng mga ikon. Ito yung Sige, unlimit na. Pabak sa OG. Yotero. Okay, galing ano, pre. Okay, wala na. Ubos na. Set mo na. Galing kay Hydro. Galing Hydro. Putang ina. Dami na naman ako. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Galing pa, Galing DB. DB pala, pre. DB. Ito, dakot ko lahat sila ito. Sige, tulak pa. Sige, pakipatay. DB nga tayo, pre. DB. Nasa likod na yung ano, pre. Yung Inday with friends, pre. Pakipatay Inday with friends. Naabot ako dyan. Sige. Yung unscared, pre, ha. Yung unscared nasa gitna nyo, Ayan ha. pa, galing mid pa. Ano pa? NL pa. Tulak pa. NL pa. Sige, kaya pa yan ubusin, ha. Sige, kaya pa yan ubusin, pre. Ubus pa to. Oh, good job, pre. Ubus pa. Likod na, pre. Yotero. Putang ina, inaabot pa rin ako ng ibang. Kaya nga, kahit ako Palag pa, pre. Gago. tayo. Obi. Sige, palag pa. Sige, palag pa, pre. Thermal class. Obi muna. Ay, ito pala, kulangot muna, pre. Kulangot muna. Dakot ko lahat, oh. Sige, dakot ko lahat. Patulong lang. Patulong ka, ito. O, TH tayo, ha. 3, 2, 1, tara, pa-TH na, pre. Pati. Ay, balik na, likod, pre. Balik na likod, pre. Kulangot. Patulong lang. Sige, pareso lang. Sige, balik lang. O, harap likod, pre. Harap likod. Energy, pre. Palag pa, pre. Dakot ko yung road. Sige, Ito, palag pa. dakot mo. Dakot pa ni How. Sige, try mo. Sige, palag pa. Sige. Habol kayo, pre. Habol kayo sa DB, pre. Habol kayo, pre. Tang ina. Sige, palag pa, pre. 3. DB pa, clashing. Kakulangot daw ilalim, pre. DB. Tara, habol tayo doon. Hindi, dito muna. Pakibos mo na to. Abuso ka na. Sige, palag pa yan. O. Umakyat na yung sa kulangot. Kaya bakit siya na-geno ko ba? Tulak lang. Diretso, pre. Hanggang ilalim, pre, ha. Hanggang ilalim. Wala akong tingnan nyo nga. Wala. Diyan na kaya. Taas na. Wala na, pre. Patage tayo. Pamid ha. Patage muna, pre. Dito, fence lang. Sagad kayo, pre. Fence, sagad muna, pre. 3, 2, 1, tara, pamid na ito, pre. Abante, oh. Diretso na, pre.
Dakot lahat, pre. Dakot ko na lahat. Dakot lahat. Tulak pa. Ayan pa, Pinay pa. galing mo. Yes, pre. Sige, palag pa, pre. Sabi sa inyo eh. Yung Nopper, paawat ako. Ay. Puta ka. Bago, pinaypasin yung Jex, pre. Sayang. Nagyayin ako na yun. Reset lang. Plastic dun ah. Okay, set 3, 2, tara, mid. Tara, DB, pre. Kalat, pre, na yung Clea, pre, huwag yung bitawa. Ito yung Unsked, oh. Diretso pa yung mix. Tulak pa hanggang dulo. Balik na, DB. Pens na, pre. Pens na. Likod na nga, putang. Ina mo, mouse ka. Tara, mid na, pre. Mid na. Pamid na. Mid na, pa TH. Hydro, pre, hydro. Likod nyo, mga galing ah. Galing TV. Hydro, pre. Harap likod yun. Harap. Wala. Balik na. Langat. DB ya, classing. DB ya, bilis DB. Ito, pakita ko to. Hanggang kulangot takot ni yung yun. Sige, ako na lang papatay yung ito. Waspa sa kanan. Putang ina mo. Kanan pa, pre. Kanan. Ito, galing cage. Putang ina mo. Sige, pala. Walang papatay yung yun eh. Pinatay ko na. Yung Nopper ah, nandun sa ano. Kalaban na sila sa likod eh. Sige, set lang. 3, 2, 1, tara, mid. Yung Nopper, pre, pakita ko sa tara, DB. Ito, NN. NN, pre, dakot lahat, pre, NN. Yung Mar ah. Yung Mar, harap likod na, pre, harap na likod, ah. Harap na likod na dyan ako, oh. Harap likod to, dakot lahat, to, bilis. Pakita ko tayo. Okay, palag pa. Set nga muna, set lang. Tara, DB, pre, DB na. Tulak na DB, pre, tulak na DB yan, DB. DB yan. Tulak na DB. Flashing OB ah. DB, nasa likod, pre, ah. Putang ina mo. Nasa likod nyo yung samurai, pre, nasa likod yung samurai. Nasa likod yung samurai, ah. Naggaling gitna may samurai, ah. Pakiawat, pre. Harap na iba. Ayan na, mga galing na Sili ah. Oh, luwag din naman daw, sige. Tapa lang ng tapa. Samurai Nasa sa DB, ah. Sige. galing dito Tapos ah. lahat, pre, Naruto. Ako na lang papatay. Kaawat na naman ako. Kamalas. Sige, palag pa, pre. Tangin na Mar. Papatayin na lang, kaawat pa. Sige. Palas naman. Wait, naway na, tara. DB. DB ata yan. DB nga, DB. Kawawa naman ako. DB. Doon pa lang at akla. Diretso pa, hanggang kulangot. Rest. Tukot ko naman, pre, ni Aw. Sige, bate. Likod, pre, ito yung die with friends, ha. Sige. Obvio nga tayo, pre. DB nga ito. Kulangot, pre. Marisu, pa DB fence. Galaw DB fence, wag dyan mag-RD. Kayo DB boy. fence, pre, sabi sa inyo eh. Sige, tulak pa. Ay, wow, next dakot. Wow. Hindi pala ko, pre, Lagat sila. Bago, grabe yung takot nun. Pinagpala. Mali ako dun, sabi ko na, dinibli agad eh. Buhay pa sila doon, Arti ah. Palag ka, pre, mid pa, DB tayo. Thermal, pre, thermal, palit flashing. Thermal, pre, eto, food trip to, gago. May thermal, likod, balik na likod, pre, balik na likod. Balik na mid. Kalaban niyo, pre, ha. Kalat, nasa harap, ha. Pakipansin. Okay, gago, natakot pa ako. Balik pa. Nopper ah. Guys, sige, habol lang. Habol, nasa DB ba kayo, pre? Salita tayo iba. Thermal, nasa Para thermal. alam namin. Nasaan marami? DB. DB daw yan, DB. Habol tayo, DB yung ano. DB na umabol iba, DB na. Sige, DB na umabol iba, pre. DB na umabol iba. Gago, patay na naman ako. Naawat na naman. Gago, nice. Sige, mati. Sige, parang kasi. Baril mo sa ulutin. Wala na. Sila Ed pa. Tara, may habol tayo. Tara, habol tayo. DB pa, sige. Super DB two, ah. pa. Ito na, pre. Stay with friends, oh. Pakipatay. Yun. Oh, galing gitna, pre. Galing gitna. Yan, boy. Okay, na DB pa, oh. Nopper. Sige, palag pa, oy. Ito, Chinipenger, oy. Nakapatapit si Chinipenger. Aray ko. Habol kay DB, pre. Habol kay DB. Yan pa, DB pa, mga Habol galing. kay DB, pre. Ito, DB.
Dadakot ko talaga, oh. Ako na lang papatay, yes! Thank you, Lord! Ay, skill din. Baka bitaw din ng maraming skill. Oh my God. Okay na, tara, pamit. With flashing. Mid pa. Wala. Mid na, pre, mid na. Mid na, pre, mid na. Hydro. Hydro daw, hydro. Gago na sa likod niyo, pre, ha. Ito si Young JP, oh. Huli ka. Carry on top. Abante, pre. Gago, tulak tayo. Tulak kayo, pre. Tulak kayo. Hydro lang. Hydro lang, wala pa clashing. Hydro lang, ulit nyo. Matara ba siya? DB. Hindi daw yan. DB. Dibi. Cut Ay, na to. Gago, DB. Ay, wala. Naunahan ako. DB pa. Tulak pa. Eh, mga gusto ko reso. Puta, dadakot ko naman to ng leader. Lentoy, how are you? Patay ka na naman. Abante, sobre. Aray ko. Ay. Set pa, bilis. Ina mo, pagka-reso ako, Lentoy, right na sa'yo to. Ayan pa. Palag pa. Stage, DB fence tayo. Fence kayo, bilis, marinig tayo. Ito, sabi tayo kayo, takot na yung Waspre, takot na. Nurse muna tayo, nurse lang. Nurse lang. 3, pamid tayo ha, pamid pa. Low MP pa, Low MP. DB ah. Hydro. DB Samurai. Sige, samurai na lang, pre. Hydro, pre, balik. O, DB daw, sige. DB daw, pre, si Lucy, ka! Aray ko, awat gay. Yatay. DB na yan. Oh, nasa hydro ata classic, pre. Ito, hydro, bis, hydro. Sabi sa inyo, nasa hydro. Points per ako. Points for me. Ikot Thank natin. you. DB. Likod na lang, pre. Likod na lang. Tangin ang kulit na ako. Clear yung hydro, gab. Ate, sa EDDB, ano lang? Oh, Siyang dito, DB wala ko nakalaban. Kaya bati pa, pre. Ito Magic Kamote ito. Oh. Ito, madadakot talaga. Ito, dakot natin. Agay, sagas ay, binaril ako. Gago, habol kay mid. DB side yung clashing. Gago, DB, mga samurai. Naglabas ng samurai. Ay, marami. DB. Ang kulangot. DB. Paano Ang kulangot? wala ko to, pre. Ay, gago na sa left side. Ay, gago, miss na naman. Nasa dulo si Glenn, ha. Ayun, oh. Kita. Abol kita. Abulin kita, day. Mga patay ka na naman, oy. Hindi, gago, bakit pa? Galing. Nadakot ako sa road. Oh my God. I'm dead. Sige, palag. Samit lang. Habol pa mid, pre. Uy, nariso ako. Yung unscared, pre. Ang sakit na itong putang inante. Ito. Ay, gago. Ang dami. Sige, palag pa. DB. Tangin na, mi. Palag pa, DB pa, pre. Bilis. Habol kayo, pre. Habol pa. Pre. Ito na, pre. Ay! Takot ko, pre. Kulangot, pakipatay, pre. Ay! Kulangot, pre. Sige, habol kayo, DB na. Bago kahit yung paubusin niya, ha, DB, ha. Wala na ata. Habol iter, DB, ha. Habol DB iter, ya. DB, pre. Pre, ay, mga top 1 din, ha. Kayo na bahala sa droner nyo, ha. Sige, palag na. Para, kita pa rin yung kayo. Kapatid. Set lang. Kulangot, pre. O, tara, abati. Pakset na kami. Pre, pati-H. Nagsusulo si, defense po. Takira. Ayan na. Pati-H. Saan galing? Manggagaling DB. O, likod, pre. Harap. Tulak na, kulangot, pre. Pakulangot. Carry on up. Dakot na naman, pre. Aray, dakot kami ni Kuya Bob. Patrem. Sige, palag pa, pre. Palag pa. Wala. Ito na naman, Inday with friends, pre. O, keep finger ka sa ulo. Ina mo, o. Sige, pamid na, pre. Ito na lang, pati-H, pre. Pati-H. Pati-H, pre. Palo MP. Palo MP. Ha! Dakot na naman, pre. Ito na naman sila. Yung JP sa kaliwa. Gino ko.
Dakot ko ay! Kaya balik pa. Palikot pa, pre, likod pa. Ready pa, pre, likod. O, TH tayo, pre, TH. Galing ano, tangin mo, Bera. Galing pa, tiyan Ako, mo natakot na pa ako. Tara, nurse, pre, tulak, nurse. Tayo natutulak, pre, tayo natutulak pa, DB. Tayo natutulak pa, DB. Tulak na, DB, pre, ito. Kaya ko lang sa kaliwa, pre, putang ina, wala ako napatay, ang lakas na kill. Sige, bati mo, pre, bati, pre. O, ano nga tayo, DB, pen? DB ulit, pre, DB. Pre, takot ka, pre. Aray ko, pre. Friends. Oh, Pens. Uy, pens tayo lahat, pre. Pens lang. Pens lang. Si Jumong, pre. Ang putang ina mo, bayani ka ba? Galing DB. Hoy, galing mid ka, galing mid. galing DB. Tulak, pre. Tulak na tayo na tumulak. Tayo na tumulak. Last cloud ko pa yan, ha? Galing ulangot, pre, ha. Galing ulangot, sige. Galing mid. Wala, pre. DB, pens kayo. Pens kayo. Dito manggagaling. Ayan, manggagaling mid, ha? Okay, pens lang. 3, 2, 1, tara, abante na, pre. Pre, patay kami. Dito lang kayo, puto, pinagdatakot kayo sa kaliwa, pre. Puta, walang kumounter. Umusata tayo. Pero andyan pa yung mga bidang tropa ko. Pumapalag pa. Gato ka, Ayman, nauna ako. Abutin ko yung offer, pre. Ayop ka. Sige, set pa. Sikat daw na DB. Yan pa. Sabi ko lang pa. Game. Kaya panalo pa RT kaya di defense kayo, pre. Mid kayo, habol tayo. Lambak eh. Ayan, di Bro. galing di defense. Tangin na yung Ayman. Teka, ginulikod. Baksa mo, gago ka. Kulangot pa, pre. Kulangot pa, pre. Wow. Kulangot pa. Kaya wag ko pa. Kulangot pa. O, balik na pens, pagubot. Balik na pens, pre. Pens. Sabi na eh. O, tangin na talaga. Sige. Pens na, pre. Pens na. Bililikod na. Gago. Likod na naman. Sabi sa inyo, pens na kayo pag-ubos eh. Ayaw mo pa eh. Galing mga FS natin, boy. Bilis Palo, na, bro. mga FPS. Puta lahat ng reto, nasa inyo ah. Set na, 3, 2, 1, tara, Yeah. DB daw, DB. Pre, 10 seconds kayo umikot kumuha tower ah. Okay, kulangot si Clea, pre ah. Sige. Gago na daw kami ng droid. Reject, pre, reject pa counter strike. Yan pa. Okay na, DB tayo, pag-ubos, DB na. Ay, umakit pa pre, oh. Likod pa. Sige, pre, patay pa. Sige, palag pa. Palag pa. Gago, nalikuran tayo. Hard reset tayo, pre, hard reset. Ganda pa rin. Hard reset muna. 3, 2, 1, tara, mid lang, pre. Go na. Konting reset lang yan. Laban na ulit. Palag pa, pre. Sabante. Hanggang baba, pre. Aray ko, nag-ginawa ako nung akats, pre. Ito yung darko do. Gago, hindi kasi ako nag-akan. Sige, nag-ginawa mo pa, pre. Hanggang baba, pre. Pakipatay, pre. Aray ko, din. Namatay ka. Patay din ako. Takina. Alam ko buhay ka dun. Mga bores. Takina. Hindi, yung minte mag-aano na yun. Ay, takita namatay. Alam ko na rin eh. Tara, mid na. Mid. DB, ah. DB daw, DB. DB po, tangina. Yung JB pre, patay nyo. Gago. Pinoperahan. Pwede pre, ito, bati. Ito yan, hanapin niyo pre ah. Likod pre ah, likod ah. Iluse. Kaya walang mga keeper Okay, yan. ay gamit ko pa pre yung crazy oh. Ay, nag-DB ako. Likod pre, pinatay ako pre. Likod pre, yung resto mo ako. Yung resto. Sige, set tayo. Palag mo, hard reset. Agay mo, niriso ako. Putang ina tol. Oh, gago dakot ko lahat. Try mo, Tito Bal. Nice. Ganda na set natin para sa kalaban. Naubos nila yun. GG's. Ano mas okay, team? Gunner, Archer? Ano mas okay? Extreme? Wala ka extreme din eh. Ang malalakas di kalaban eh. Ay, nice game mga mau. Awaw. Kain na kayo.
Grabe reso ni Amor, 142. Reso ni Topo, 145. Pa Phoenix. Kay Topo boy, gaga, nireso ka boy.